käima. Fortune Leaves laiemate kui septakordidega siis. Ma mängin selle kõigepealt ette ja siis räägin jutu juurde. Põhimõtteliselt on samad akordid väljart ühes kohas. Aga ma räägin nüüd korra selle ära, et te võite need noodid siis minu sõrmede järgi sinna kirja panna. C9, see on ka kirjas. Järgmine akord on siis F, sellest saab teha 13. Kolmas akord on Bes. Noodis on ta lihtsalt kolm kõla, aga tegelikult on mai 7. Ja siis mai 7 siis laiendame 9. Neljas akord on S mai. Ja saab lahenda ja laienda jälle üheksaks, et nad liiguvad väga mugavalt üks teisse. Siis tuleb A pool dim, ehk siis molli 2-5-1 esimene akord. Siia me ei pane üheksat juurde, või tuleb C noot. Ja tuleb D7, kus on jällegi meil madal 9 ja kõrge 13. Lõpeb G moll 9. B osa algab siit. Seal lõpus on veel kaks erinevat kaks viis järgnevust. G09 ja C7, mis siis võib olla C13. Ehk siis on nagu tuuri lahenev 2-5-1, aga ta ei lahene lihtsalt tuuri. Ongi lihtsalt 2-5. Nüüd tuleb edasi kohe F-moll ja Bes F-moll 9 ja Bes 13. Ja laheneb S mai 9. Ja lõpus on jälle